Dans les ruelles étroites de Barcelone, où l'air salé de la Méditerranée se mêle à l'odeur des jasmins en fleurs, Marion sentit le monde s'effondrer sous ses pieds nus. « Maman, je t'en supplie, écoute-moi une dernière fois » murmura-t-elle d'une voix brisée. Mais les mots se perdirent dans le vent chaud qui fouettait les volets bleus de la casa. Sa mère, Isabelle, se détourna, les épaules raidies comme les remparts de la Sagrada Familia, et claqua la porte derrière elle, laissant Marion seule avec le poids d'un secret trop longtemps gardé. Clémence, adossée au mur de pierre tiède, observait la scène depuis l'ombre d'un olivier centenaire. Ses doigts tremblants serraient une cigarette à moitié consumée. Et ses yeux, sombres comme les nuits andalouses, brillaient d'une peur qu'elle n'osait nommer. « Viens. On s'en va d'ici. » souffla-t-elle enfin, tendant la main à Marion. Mais celle-ci resta figée, le cœur déchiré entre l'amour naissant et le fil ténu qui la reliait encore à sa famille. C'était un soir d'été 2024. Dans le quartier du Raval, où les graffitis criards des artistes catalans côtoyaient les échoppes de fromages affinés et de vins robustes. Marion, 28 ans, avait fui Paris 2 ans plus tôt, cherchant refuge dans cette ville vibrante, aux rues labyrinthiques qui promettaient l'anonymat et la liberté. Fille unique d'une famille bourgeoise du 16e arrondissement, elle avait grandi entre les salons lambrissés du Louvre et les dîners mondains où l'on chuchotait sur les amours interdites. Mais ici, à Barcelone, elle avait rencontré Clémence, 26 ans, une danseuse de flamenco aux origines gitanes, dont le corps souple et les rires francs avaient fissuré les armures qu'elle s'était forgées. Leur histoire avait commencé par hasard, lors d'une représentation au Tablao Cordobés, ce tablao niché dans les entrailles du quartier gothique. Marion, venue seule pour noyer son spleen dans les rythmes enflammés, s'était retrouvée captivée par la silhouette de Clémence sur scène. Vêtue d'une robe rouge sang qui moulait ses hanches généreuses, la jeune femme frappait le sol de talons ferrés, ses bras s'ouvrant comme des ailes de corbeau sous les projecteurs orangés. À la fin du spectacle, leurs regards s'étaient croisés dans la foule en sueur, et Marion avait senti un frisson la traverser, plus vif que le vent du Mistral qui balayait parfois les Ramblas. Elle s'était revue le lendemain, à la terrasse d'un café sur la Plaza Royal, où les palmiers se dressaient comme des sentinelles paresseuses. Clémence, encore imprégnée de l'odeur de la résine et de la sueur du flamenco, avait commandé 2 verres de sangria fraîche, et leurs mots avaient coulé comme le vin épicé. « Tu danses comme si le monde allait s'effondrer demain ?» avait dit Marion, sa voix timide trahissant son accent parisien raffiné. Clémence avait ri. Un rire qui cascadait comme les fontaines de la Casa Batlló. « Et toi ? Tu regardes comme si tu le retenais à bout de bras. » De cette rencontre naquit une idylle discrète, faite de promenades au clair de lune le long de la Barceloneta, où les vagues léchaient les pieds nus des amants secrets. Clémence initia Marion au mystère de la Catalogne, les marchés de la Boqueria, grouillant de fruits juteux et d'épices piquantes, les fêtes de la Mercè, où les feux d'artifice éclataient comme des cœurs en fusion, et les nuits volées dans l'appartement exigu de Clémence, au-dessus d'une boulangerie qui embaumait le pain chaud à l'aube. Là, entre des draps froissés et des guitares oubliées, elles se découvrirent, peau contre peau, dans une tendresse qui effaçait les ombres du passé. Pourtant, le passé de Marion n'était pas si lointain. Isabelle, sa mère, veuve depuis 10 ans, avait reconstruit sa vie autour d'une boutique d'antiquités rue de Rivoli, vendant des porcelaines fragiles et des miroirs qui reflétaient des illusions passées. Conservatrice jusqu'à la moelle, elle voyait en Marion l'héritière d'un lignage impeccable, études à Sciences Po, stage chez un galeriste renommé, et un avenir pavé de mariages arrangés et de dîners chez Lippe.
L'idée d'une fille aimant une autre femme? Un scandale pire que la chute de Napoléon. C'est Clémence qui avait poussé Marion à la confidence. Tu ne peux pas vivre à moitié? Mis à mort? Avait-elle murmuré un soir? Alors qu'elles étaient enlacées sur le balcon minuscule, face à la silhouette illuminée de la tour Akbar. Ta mère mérite la vérité. Et toi? Tu mérites la paix. Marion avait cédé, écrivant une lettre tremblante qu'elle posterait en chemin vers l'aéroport, où Isabelle atterrissait pour une visite surprise. Mais le destin, capricieux comme un torero, en décida autrement. Isabelle arriva plus tôt, trouva la lettre froissée dans un tiroir, et le soir même, lors d'un dîner tendu au restaurant Elkim de la Boqueria, la confrontation éclata. Tu es ma fille, Marion. Comment peux-tu jeter ton avenir pour ça? Les mots d'Isabelle, lancés comme des flèches empoisonnées, avaient transpercé l'air chargé d'odeurs de poulpe grillée. Clémence, invitée par Marion pour un soutien muet, s'était figée, sa fourchette suspendue au-dessus d'une paella fumante. Marion, les joues en feu, avait balbutié, c'est l'amour. Maman. Pas un choix. Pas une mode. C'est moi. Mais Isabelle s'était levée, renversant son verre de cava qui s'était étalé comme une tache de sang sur la nappe blanche. L'amour? C'est de la folie. Et si tu persistes? Tu n'es plus rien pour moi. Les jours suivants furent un tourbillon de silence et de regards fuyants. Isabelle prolongea son séjour, logeant à l'hôtel Majestic, un bastion de luxe sur les Ramblas, d'où elle bombardait Marion de messages, réfléchis. Ma chérie. Ton père serait mort de honte. Clémence, sentant la tempête, se replia sur ses répétitions au conservatoire de danse. Mais chaque soir, elle rentrait pour envelopper Marion dans ses bras, murmurant des promesses en catalan doux, Gio testimo. Per sempre. Pourtant, la fissure s'élargissait. Marion. Sans ressources propres, son stage parisien n'était qu'un mirage. Dépendait encore des virements mensuels d'Isabelle. C'est temporaire, se disait-elle. Mais la réalité la rattrapait, loyer impayé, factures accumulées, et le regard compatissant des voisins gitans qui devinaient les tourments. Clémence, issue d'une famille modeste de Gracia, gagnait sa vie de spectacle précaire. Assez pour le pain et le vin. Mais pas pour deux âmes en perdition. Un après-midi pluvieux, alors que les gouttes tambourinaient sur les tuiles rouges des toits, Marion céda à l'appel d'Isabelle. Rendez-vous au parc de la Ciutadella, sous les platanes centenaires, où les pans déployaient leurs queues iridescentes. Choisis. Marion, dit sa mère, la voix froide comme le marbre d'un mausolée. Soit tu rentres avec moi à Paris, tu reprends ta vie normale, et tout est pardonné. Soit tu restes ici, avec cette erreur, et je coupe tout. Plus d'argent, plus de noms, plus de famille. Les mots tombèrent comme une sentence. Et Marion, les genoux tremblants sur le banc mouillé, vit son univers se fracturer. Clémence l'attendait à la maison. Un bouquet de mimosas cueillis illégalement dans le parc à la main. Qu'a-t-elle dit? Demanda-t-elle. Les yeux pétillants d'espoir fragile. Marion, les lèvres scellées, se contenta de l'embrasser. Un baiser désespéré qui goûtait les larmes salées. Cette nuit-là, levée sous la couverture usée, elles parlèrent jusqu'à l'aube, des rêves de Clémence de fouler les planches du théâtre grec, des aspirations de Marion à ouvrir une galerie d'art dédiée aux artistes queer catalans. On s'en sortira,
jura Clémence, ses doigts traçant des cercles apaisants sur la peau de Marion. Mais au fond d'elle, Marion sentait le doute ronger, comme la rouille sur les grilles forgées de la ville. Les semaines s'écoulèrent en un balai précaire. Marion chercha du travail, serveuse dans un bar à tapas du Born, traductrice freelance pour des guides touristiques. Clémence intensifia ses cours, attirant un public fidèle avec ses solos enflammés. Ensemble, elles riaient des petites victoires, un premier salaire en poche, un dîner improvisé de chorizo et de fromage manchego. Mais les ombres planaient. Isabelle, fidèle à sa parole, avait bloqué les comptes, et les appels de Paris se tarirent, ne laissant que des silences accusateurs. Puis vint la trahison, subtile et venimeuse. Un soir, après une représentation triomphale au Palais de la Musica, Clémence rentra exaltée, portant un contrat pour une tournée en Andalousie. C'est notre chance. Marion. On part. On recommence à zéro à Séville. Mais en fouillant son sac pour les billets, Marion trouva une lettre froissée, une invitation à un gala parisien, signée d'Isabelle. Rejoins-moi. Seule. Pour ton bien. Le cœur serré. Elle comprit, Clémence avait intercepté un message, l'avait caché, espérant forcer la main du destin. Tu m'as trahi, murmura Marion, la voix éraillée par la douleur. Clémence, les yeux baissés, avoua, je voulais te protéger. Ta mère. Elle m'a contacté, m'a offert de l'argent pour que je parte. Le monde de Marion vacilla à nouveau. Était-ce de l'amour? Ou une cage dorée déguisée? Les nuits suivantes furent hantées par des disputes chuchotées. Des reproches lancés dans l'obscurité. Clémence pleurait, jurant son innocence, c'était un piège? Mis à mort. J'ai refusé. Mais elle a semé le doute. Marion. Déchirée. Errait seule dans les rues de Barcelone, passant devant les mosaïques de Gaudí qui semblaient se moquer de sa fragilité. Le doute s'insinua comme la brume matinale sur la Costa Brava, enveloppant leur amour d'un voile impénétrable. Marion, autrefois si assurée dans ses convictions parisiennes, se surprit à scruter Clémence avec suspicion, chaque regard prolongé vers une admiratrice au tableau. Chaque appel manqué sur son téléphone. Est-ce que tu m'aimes vraiment? Ou est-ce que je ne suis qu'un caprice exotique pour toi, lança-t-elle un soir, alors qu'elle marchait le long du Passec de Gracia, sous les lampadaires qui projetaient des halos dorés sur les vitrines de mode. Clémence s'arrêta net, sa robe fluide ondulant comme une flamme dans la brise. Un caprice? Tu es mon feu. Marion. Sans toi, je ne danse plus. Elle prit la main de Marion, la pressant contre sa poitrine où battait un cœur affolé. Elles s'embrassèrent là, au milieu de la foule indifférente. Un baiser fiévreux qui attira des sifflets approbateurs et des murmures choqués. Pour un instant, le monde se rétrécit à leurs lèvres, à la saveur de sel et de passion qui les unissaient. Mais la lettre d'Isabelle hantait encore. La mère de Marion, avec son flair de marchande d'antiquité, avait flairé la faille. Depuis Paris, elle ourdissait, un appel à une vieille amie de Clémence. Une danseuse jalouse qui répandit des rumeurs au conservatoire. Clémence sort avec des riches étrangères pour l'argent. Elle brisera ton cœur. Les murmures se propagèrent comme un feu de paille dans les ruelles du Raval. Et bientôt, les invitations de Clémence se raréfièrent. Un impresario annula un contrat, on ne veut pas de scandale. Chica. Marion, rongée par la culpabilité, décida d'affronter le passé. Elle prit le train pour Madrid.
Un voyage de 3 heures à travers les oliveraies arides de Castille, où le paysage sec reflétait son âme assoiffée. Isabelle l'attendait à l'Atocha. Dans le hall aux palmiers exotiques, vêtue d'un tailleur Chanel impeccable. Ma fille, dit-elle en l'étreignant. Mais l'étreinte était froide, calculée. Elles s'installèrent dans un salon de thé du Retiro, où les fontaines murmuraient des secrets anciens. Pourquoi, maman? Pourquoi me punir pour qui je suis? Les mots de Marion jaillirent, chargés de larmes retenues. Isabelle sirota son thé à la bergamote, les yeux fixés sur les canards du lac. Parce que l'amour vrai ne détruit pas. Marion. Ton père et moi. Nous avons lutté pour notre stabilité. Cette Clémence. Elle te tirera vers le bas. Regarde-toi, pâle. Amaigri. Reviens. Et je t'ouvre les portes de mon monde. Une galerie à toi. Des investisseurs. La fierté de notre nom. Les arguments d'Isabelle étaient un poison sucré. Évoquant des souvenirs d'enfance, les Noëls au chalet de Megève, les vernissages au Grand Palais. Marion vacilla. Imaginant une vie sans les nuits solitaires, sans la peur du lendemain. Et si je refuse, demanda-t-elle. La voix à un fil tendu. Isabelle posa sa tasse avec un cliquetis sec. Alors? Adieu. Je vends la maison familiale. Je pars en Provence. Tu n'existes plus. De retour à Barcelone? Marion trouva Clémence en répétition. Son corps arqué dans une pose de défi. Les muscles saillants sous la peau olive luisante de sueur. Où étais-tu? Demanda Clémence, essuyant son front avec une serviette usée. Marion hésita. Puis tout sortit, l'ultimatum. Les promesses de Paris. Le doute semé par les rumeurs. Clémence blêmit. Ses yeux s'embuant. Ta mère me déteste parce que je ne suis pas comme elle. Une gitane. Une artiste précaire. Mais je t'aime. Marion. Plus que la gloire. Plus que la survie. Cette nuit-là, elles firent l'amour avec une urgence nouvelle. Comme si chaque caresse effaçait les ombres. Les doigts de Clémence explorèrent les courbes de Marion avec une tendresse infinie. Traçant des arabesques sur sa peau pâle. Tandis que les lèvres de Marion capturaient les gémissements étouffés de sa bien-aimée. Dans la pénombre de leur chambre, bercées par le chant lointain d'un guitariste de rue, elles se promirent l'éternité. On fuira ensemble, murmura Clémence, son souffle chaud contre l'oreille de Marion. Vers le sud, vers les villages blancs d'Andalousie, où l'amour n'a pas de nom. Mais le destin, ce toréador impitoyable, frappa plus fort. Le lendemain, un appel de l'hôpital clinique, la mère de Clémence, Rosa, avait fait une chute lors d'une fête gitane à Gracia. Fractures multiples. Pronostic réservé. Clémence s'effondra, dialysant en larmes dans les bras de Marion. Elle m'a élevée seule, après que mon père nous a quittés pour une autre. Sans elle, je suis rien. Marion. Le cœur serré, annula tout, elle accompagna Clémence à l'hôpital, où l'air stérile puait le désinfectant et le regret. Rosa, 52 ans, gisait pâle sur son lit. Les cheveux noirs striés de gris cascadant sur l'oreiller. Ma fille, murmura-t-elle en voyant Clémence. Sa voix un râle faible. Ne pleure pas. J'ai vécu libre. Danse libre. Ses yeux, vifs malgré la douleur, se posèrent sur Marion. Et toi? La Parisienne. Prends soin d'elle.
L'amour gitano est feu. Mais il consume si on le retient. Ces mots, prononcés avec l'accent chantant de la Catalogne, touchèrent Marion au plus profond. Pour la première fois, elle vit en Clémence non une amante, mais une héritière d'une lignée de femmes indomptables. Les jours à l'hôpital devinrent un purgatoire doux amer. Marion veillait tard, apportant des oranges juteuses du marché et lisant des poèmes de Lorca à voix haute, sa voix parisienne adoucie par l'émotion. Clémence, épuisée, s'endormait contre son épaule, murmurant des gracies ensommeillées. Dans ces moments, l'amour se muait en quelque chose de plus grand, une solidarité tissée de silences complices, de regards qui disaient tout. Pourtant, Isabelle n'avait pas dit son dernier mot. Une enveloppe arriva par coursier, un chèque de 50 000 €, avec une note manuscrite. Pour ton silence. Pars. Et oublie-la. Marion, les mains tremblantes, montra le chèque à Clémence, qui le déchira d'un geste rageur. C'est du poison? Ça. Choisis. Marion, l'argent ou nous? Le choix. Encore? Comme un écho cruel du parc de la Ciutadella. La nuit suivante, la crise éclata. Clémence, rongée par l'inquiétude pour Rosa et les rumeurs qui circulèrent encore au conservatoire, accusa Marion. Tu hésites? Je le vois dans tes yeux. Paris t'appelle. Avec ses lumières et ses mensonges. Marion, blessée, riposta. Et toi? Tu me caches des choses. Cette amie, cette danseuse qui te regarde trop. Les mots volèrent, aigres comme le vinaigre de Jurée, jusqu'à ce que Clémence, en larmes, avoue, c'était rien. Un flirt d'un soir avant toi. Mais toi, tu es tout. Le silence qui suivit fut assourdissant. Marion quitta l'appartement, errant jusqu'au lever du soleil sur la plage de la Barceloneta, où les vagues léchaient les coquillages comme des regrets. Assise sur le sable froid, elle pleura pour la première fois librement, laissant le sel de la mer se mêler à celui de ses larmes. Était-ce la fin? Ou le début d'une renaissance? Rosa se rétablit lentement, transférée dans une clinique gitane des faubourgs. Clémence, déchirée, passa ses journées à son chevet, chantant des coplas anciennes qui emplissaient la chambre de mélancolie. Marion, de son côté, trouva un emploi stable, assistante dans une galerie d'art du quartier Elborn, spécialisée en œuvres contemporaines catalanes. Les toiles abstraites, avec leurs explosions de couleurs vives, lui rappelaient Clémence passionnée, imprévisible. Un soir, lors d'un vernissage, le destin les réunit à nouveau. Clémence, invitée par une connaissance, entra dans la galerie vêtue d'une robe noire moulante, ses cheveux relevés en un chignon désordonné. Leurs regards se croisèrent au milieu des invités, et le temps s'arrêta. Marion, souffla Clémence, s'approchant d'un pas hésitant. Je ne peux pas vivre sans toi. Marion, le cœur battant, la serra dans ses bras, indifférente au murmure. Moi non plus. Pardonne-moi. Elles passèrent la nuit à parler, assises sur les marches de la cathédrale de Santa Maria del Mar, sous un ciel étoilé piqueté de constellations andalouses. J'ai renvoyé le chèque, confia Marion. Et j'ai écrit à maman, c'est fini. Le chantage. Clémence sourit. Un sourire radieux qui illumina la nuit, alors. Dansons ensemble. Mis à mort. Mais le Cao guettait. Tapis dans l'ombre. Isabelle.
apprenant la nouvelle par un ami commun, décida de frapper fort. Elle débarqua à Barcelone sans prévenir, louant une suite au W Hotel avec vue sur la mer. « C'est ton dernier avertissement ?» déclara-t-elle lors d'un déjeuner tendu au Ticket, le restaurant de Ferran Adrià. « Je vends la boutique. » « Tu perds tout, l'héritage ? La maison de famille. Choisis maintenant. » Marion, face à sa mère, sentit la fureur monter. « Tu vends des antiquités ? Maman. Mais tu ne vends pas mon âme. Clémence est ma vie. » Isabelle pâlit. Mais son regard resta d'acier. « Tu regretteras. » Elle partit, laissant derrière elle un vide béant. La rupture avec Isabelle fut un séisme silencieux, dont les répliques ébranlèrent les fondations de l'existence de Marion. Les appels cessèrent, les virements s'arrêtèrent net, et bientôt, une lettre notariée arriva, déshéritage formel, effacement du testament. « Pour ton bien ? Afin que tu reviennes à la raison ?» écrivait Isabelle d'une plume froide. Marion, lisant ces lignes dans la lumière crue de leur appartement, sentit un vide se creuser en elle, plus profond que les carrières de marbre de la Catalogne. Clémence, sentant la tourmente, devint son ancre. Elle organisa une fête gitane improvisée dans le patio de l'immeuble, invitant Rosa désormais sur pied, boitant légèrement mais l'œil pétillant et une ribambelle de cousins au rire tonitruant. Des tables ployaient sous les plats, gazpacho frais, patata brava croustillante, et un paella géant mijoté sur un feu de camp illégal. Les guitares pleuraient des bullerias enflammées. Et Clémence, pieds nus, entraîna Marion dans une danse spontanée. « Regarde, mi amor. C'est ça la famille, pas le sang. Mais le cœur ?» cria-t-elle par-dessus la musique, ses hanches ondulant en un rythme hypnotique. Marion, d'abord raide, se laissa emporter. Pour la première fois depuis des mois, elle rit. Un rire libérateur qui chassa les fantômes parisiens. Rosa, assise en reine sur une chaise pliante, applaudit, voilà. Nina. L'amour gitano guérit les plaies nobles. Cette nuit-là, sous les guirlandes de lumière clignotantes, Marion et Clémence se jurèrent fidélité devant un autel improvisé de bougies et de fleurs d'oranger. Un rituel païen qui scella leur union plus sûrement qu'un contrat. Pourtant, la survie pesa de tout son poids. L'appartement du Raval, avec ses murs lézardés et son loyer exorbitant, devint un champ de bataille. Marion, promue junior à la galerie, touchait un salaire modeste. Clémence, malgré son talent, luttait contre les annulations dues aux rumeurs. On déménage, décida Marion un matin, alors qu'elle triait des factures empilées. Vers Gracia, chez Rosa. C'est modeste, mais ensemble. Le déménagement fut une odyssée comique et poignante, carton bourré de livres de poésie française et de costumes de flamenco. Un tchat errant adopté en prime. Rosa les accueillit à bras ouverts dans sa maisonnette au balcon fleuri. Un havre de couleurs vives et d'odeurs d'herbes séchées. Ici. Pas de jugement, dit-elle, servant un thé à la menthe. Les soirées s'animèrent de contes gitans, histoires de passion volées sous les étoiles de la Sierra Nevada. De femmes qui défiaient les tabous pour l'amour. Au travail, Marion fleurit. Son œil parisien, affûté par des années de musée, attira des collectionneurs. Elle organisa une expo sur Amour interdit en Catalogne, mêlant toiles de Miro à des photos queer contemporaines. Clémence y dansa. Un solo muet qui arracha des larmes au public, son corps, arqué en supplication,
racontaient leur histoire sans un mot. La critique du journal El Periódico fut dithyrambique, un cri d'amour dans la nuit barcelonaise. Mais la trahison couvait encore. Plus insidieuse. Une ancienne amie de Marion. Sophie, une Parisienne exilée. Jalouse de son ascension. Contacta Isabelle. Elle sombre. Ta fille. Avec cette gitane. C'est la déchéance. Isabelle. Blessée dans son orgueil. Ourdit un plan final, elle proposa à Sophie de financer une galerie rivale à Barcelone. À charge pour elle de sauver Marion. Sophie accepta. Et lors d'un dîner amical au Seigneur Parellada, elle tenta sa chance, revient à Paris. Marion. Ta mère regrette. Et moi. J'ai toujours eu un faible pour toi. Marion. Sentant le piège. Se raidit. Sophie. C'est du passé. Clémence est mon présent. Mon futur. Mais les mots de Sophie semèrent une graine de doute, et si Isabelle pliait? Et si Paris ouvrait ses bras? Elle rentra tard. Ivre de confusion. Et trouva Clémence en répétition. Son corps luisant sous la lampe nue. Qu'est-ce qui ne va pas? Demanda Clémence. Essuyant la sueur de son front. Tout explosa. Marion accusa. Les larmes coulant, tu savais pour Sophie? Les rumeurs? C'est toi qui les as lancées pour me garder? Clémence. Stupéfaite. Nia. Mais la colère de Marion, accumulée comme une tempête, balaya tout. Tu me retiens ici? Dans la misère? Pendant que Paris m'appelle, cria-t-elle. Avant de claquer la porte, courant dans la nuit de Gracia. Elle erra jusqu'au parc Güell, où les mosaïques de Gaudí scintillaient sous la lune comme un rêve brisé. Là, assise sur un banc, elle pleura pour sa mère, pour Clémence, pour l'enfant en elle qui rêvait encore de contes de fées bourgeois. Au lever du soleil, Rosa la trouva, enveloppée dans une couverture. L'amour n'est pas une chaîne? Nina. C'est un vol. Laisse-la partir si elle doit. Mais ne te perds pas. Clémence, folle d'inquiétude, la chercha toute la nuit. Elle la trouva au parc, pâle et épuisée. Pardonne-moi, murmura Marion, se jetant dans ses bras. C'était la peur. Pas toi. Elles s'embrassèrent sous les arches ondulantes. Un baiser salé de larmes et de pardon. Mais la graine du doute avait germé. Sophie, rancunière, diffusa l'anecdote. Marion a craqué. Elle rentre à Paris. Les conséquences furent immédiates. La galerie annula l'expo. Craignant le scandale, Clémence perdit un contrat majeur. Rosa, sentant la tourmente, réunit la famille. Asseyez-vous. Mes filles. L'amour gitano affronte les tempêtes. Mais il faut du courage. Autour d'une table chargée de vino tinto, elles parlèrent, des peurs de Marion, de la jalousie de Clémence, des chaînes invisibles du passé. Le chaos survint lors d'une confrontation finale. Isabelle, alertée par Sophie, vola à Barcelone. Elle surgit à l'appartement de Rosa lors d'un dîner familial. Élégante mais défaite. Marion. C'est assez. Regarde ce taudis. Cette vie de bohème. Viens avec moi. Clémence se leva. Les poings serrés, elle reste. C'est sa maison. Maintenant. Les mots fusèrent comme des épées. Isabelle accusa Clémence de manipulation. Clémence renvoya les préjugés bourgeois. Marion. Au milieu. Hurla, arrêtez. Maman.
Tu m'as rejeté pour ton orgueil. Clémence m'a sauvé par son amour. Isabelle. Les yeux emplis de larmes pour la première fois. Vacilla, je voulais te protéger. Comme mon père m'a rejeté pour mon mariage indigne, point. La révélation figea la pièce. Isabelle. La fière veuve. Avoua son propre secret, un amour lesbien avorté dans les années 70. Étouffé par la société française. J'ai fui en me mariant. En te faisant. Mais je t'ai haï pour ce que je n'ai pas osé. Les mots. Libérés après des décennies. Brisèrent la glace. Rosa. Sage. Offrit un verre, buvez. Mesdames. Le passé est un fantôme, l'amour. Un phare. Pourtant. La guérison fut lente. Isabelle repartit à Paris. Promettant une trêve, pas d'héritage. Mais des lettres. Des visites peut-être. Marion et Clémence. Épuisées. Se recentrèrent. Elles lancèrent un projet commun, un atelier de danse et d'art queer à Gracia. Financé par une crowdfund catalane. Les premiers cours attirèrent une foule, jeunes femmes aux identités fluides. Dansant sous les fresques murales. Un soir d'automne. Lors d'une représentation au titre-lieu. Clémence dédia son solo à Marion, pour l'amour qui choisit la fierté sur la survie. Sur scène. Son corps narra leur odyssée rejet. Trahison. Renaissance et la salle. Conquise. Applaudie debout. Marion. En coulisses. Pleura de joie. Serrant Rosa qui murmurait, « Vous êtes ma fierté. » Mais les ombres persistaient. Sophie. Bannie. Ourdit une dernière vengeance, un article anonyme dans un blog parisien. Accusant Marion de trahison familiale pour un caprice lesbien. Isabelle. Touchée. Écrivit enfin, « Je suis fière. Ma fille. Pardonne-moi. » Le pardon. Fragile. Fleurit comme un olivier après la sécheresse. L'hiver enveloppa Barcelone d'un manteau doux. Inhabituel pour la ville méditerranéenne, pluie fine qui lavait les graffitis des Ramblas. Vent frais qui portait l'odeur des marrons grillés des marchands ambulants. Marion et Clémence, ancrés dans leur atelier de Gracia, virent leur amour mûrir comme un vin de priorat robuste. Complexe, infusé de notes amères et sucrées. L'espace. Un ancien entrepôt reconverti. Bourdonnait d'activités, matinée de yoga queer. Après-midi de peinture abstraite. Soirée de flamenco libérateur où les corps se racontaient sans mots. Marion. Libérée des chaînes familiales. Exposa ses premières œuvres, des toiles inspirées de Clémence. Où des silhouettes enlacées se fondaient dans les mosaïques de Gaudí. Symbole d'union improbable mais indéfectible. C'est nous, dit-elle lors du vernissage. Sa voix assurée portant l'accent hybride franco-catalan qu'elle avait adopté. Clémence, en robe écarlate, dansa entre les invités, attirant des mécènes qui promettaient des subventions. Rosa, fière, circulait avec un plateau de tapas. Son boitement à peine perceptible, « Mes filles, vous illuminez Gracia plus que les fêtes de San Jordi. » Pourtant, la cicatrice du rejet saignait encore. Marion recevait des nouvelles sporadiques d'Isabelle, une carte postale de la Provence. Un livre sur les artistes lesbiennes du XXe siècle. Envoyé sans commentaire. Elle essaie. Confiait Marion à Clémence lors de leur promenade vespérale au parc del Labrin d'Horta. Où les étaillés formaient un dédale propice aux confidences. Mais le pardon prend du temps. Comme un tableau qui sèche. Clémence, de son côté, affrontait ses propres démons. La jalousie envers Sophie, cette ombre parisienne ressurgit lors d'une tournée en Andalousie.
À Grenade, dans l'Alhambra illuminée par des lanternes morts, une admiratrice trop insistante raviva les doutes. Tu me regardes comme si j'allais partir, reprocha Clémence à Marion, au pied des jardins du Généralif. Marion, patiente, prit sa main, j'ai choisi. Souviens-toi. La fierté. Pas la survie. Toi. C'est ma survie. Leur réconciliation fut une nuit de passion sous les étoiles andalouses, dans une posada nichée dans les collines de l'Alpujarra. Elles s'aimèrent avec une ferveur renouvelée. Les corps entrelacés sur des draps de lin brodés. Bercés par le chant des grillons et le murmure des fontaines. Tu es mon horizon, murmura Clémence, ses lèvres effleurant la nuque de Marion. Celle-ci, les yeux clos, répondit, et toi? Mon feu éternel. De retour à Barcelone, une surprise les attendait, Isabelle. Débarquant sans avertissement. Mais cette fois avec une valise et un regard adouci. Je vends la boutique, annonça-t-elle au dîner chez Rosa, autour d'une paella aux fruits de mer. Pour recommencer. Ici. Peut-être. Si tu veux. Le silence qui suivit fut chargé d'émotion. Marion, les larmes aux yeux, serra la main de sa mère, reste. Apprends à nous connaître. Les mois suivants furent un apprentissage mutuel. Isabelle, installée dans un appartement du Exemple, visita l'atelier. D'abord maladroite, commentant les toiles avec un œil expert, celle-ci évoque Vuillard, mais avec une audace lesbienne. Elle assista à un spectacle de Clémence au Molinos, rougissant aux applaudissements mais applaudissant plus fort que quiconque. Rosa, diplomate, l'invita aux fêtes gitanes. Oui Isabelle, glace de cava en main, osa même un pas de danse timide. La trahison de Sophie, quant à elle, se dissipa comme une brume. L'article anonyme, au lieu de nuire, attira l'attention, des médias catalans couvrirent leur histoire, transformant l'atelier en symbole de résilience queer. De Paris à Barcelone, un amour qui défie les tabous, titra l'Avant-Gardia. Des dons affluèrent. Et bientôt, elles engagèrent des apprentis, une transe de Badalona, une bille de Valence, tissant une communauté vibrante. Le chaos émotionnel culmina lors d'une Pâques pluvieuse. Isabelle, confrontée à un cancer précoce, un mélanome détecté tardivement, confia à Marion, j'ai peur. Ma fille. Comme quand je t'ai rejetée. Ne me laisse pas seule. Marion, dévastée, annula tout pour veiller sa mère à l'hôpital. Clémence à ses côtés, apportant des bouquets de lavande de la Provence. Nous sommes ta famille maintenant, dit Clémence, serrant la main frêle d'Isabelle. Dans la chambre aseptisée, des vérités émergèrent. Isabelle raconta son amour perdu, une artiste peintre des années 70. Emportée par la maladie, qu'elle avait reniée pour la stabilité. J'ai trahi mon cœur pour survivre. Ne fais pas comme moi. Marion, pleurant, pardonna, et je te pardonne. Maman. Pour nous toutes. Clémence, silencieuse, posa une main sur l'épaule d'Isabelle, on guérit ensemble. Miraculeusement, le traitement fonctionna, Isabelle entra en rémission, choisissant de s'installer définitivement à Barcelone. Elle investit dans l'atelier, devenant mécène discrète, et apprit même 2-3 pas de flamenco sous l'œil rieur de Rosa. Qui l'eût cru, plaisantait-elle lors des dîners familiaux, où paella côtoyait escargot à la catalane. L'été revint, chaud et généreux.
avec ses festivals de musique sur la plage. Marion et Clémence, main dans la main, marchèrent jusqu'au château de Montjuic, dominant la ville étincelante. On a choisi la fierté, dit Marion, le vent salé dans les cheveux. Clémence, l'embrassant tendrement, répondit, et la survie nous a suivis. Parce que l'amour, c'est ça, indestructible. Leur histoire, tissée de rejet et de renaissance, devint légende locale, un atelier qui formait des générations, un amour qui défiait les frontières. Isabelle, vieillie mais apaisée, écrivit un mémoire, mère et fille, au-delà des ombres. Rosa, grande matrone, veillait, contant aux enfants gitans, l'amour lesbien est comme le flamenco, douleur et joie. En un pas. Et ainsi, dans les ruelles de Barcelone, où le jasmin fleurit éternellement, Marion et Clémence dansèrent leur vie. Fières, entières, survivantes d'un monde qui avait tenté de les briser. L'horizon s'ouvrait, infini, comme la mer au-delà de la Sagrada Familia.